Go, Phoenix! Itagos nyo! Times 4 yan, pare. Uy, Brooks, likod. Nice one. Nice! Dalawa na lang. Time out, OKC. Kinakabahan na ang mga animal. Woohoo! Pambawi sa race to 10 ng Lakers yan, pare. Depensa ha. Walang kampante. Dapat ano pa rin, gigil pa rin. OKC yan. Ako, patay. Buti di SGA. Rebound. Nice! Tatagos yata yung hula. Brooks, Dillon! Hola! Ayan na. Si Bakinyang okay. Sino yung mga animal? Shot clock, 5. Double team na siguro. Pilit! Nice! Naramang tayo, pare. Booker! It's Booker time! No. Shot clock, ha? 6. Sa'yo na, Booker. Tira na. Pasok mo. Lamang. Uy. Kinakabahan na ako kay C. Wala na yan. KSGA na yan. KSGA na yan. Rebound. Foul. Automatic foul. Blind boys ah. Oh! Kabado ang animal. Sablay mo pangalawa. Walang turnover, basket lang tayo ha. Chill lang. I miss 4.6 to. Walang turnover. Booker, sa'yo na, Booker. Kaya mo yan. Booker. Awa. Shit, hindi umawa. J-Dub. Naku. Rebound. Nice! Isang basket. Finish to. Isang basket. Isang tres. GG na to. Brooks, sa'yo na. Dillon. Step back 3. Oh my God. Tatagos. Pabisa talaga to si Dillon eh. Kaya tinatarget ng Lakers to guys eh. Hayop ka. Pag napunta ka sa Lakers, naku, may depensa na kami. May shooting pa. Pabisa kang animal ka. You know, panis SGA! Sumabay ka pa! One stop. Yan, nagsusunog ng oras. Good D. Taas kamay. Sablay mo, GG! Uy! Rebound! Pakina mo. Wala lang turnover, pare. Brooks. Kill lang, papaul yan. Ay, puta na bitawan pa! Allah! Yun ang sinasabi ko. Dapat kay Booker eh. Uli! Sayang, puta, uli sana! Ayop! Nice D, good win! Ang pinakawalan din to ng Lakers, oh. Hayop na Lakers to eh. Yung mga defender, pinapakawalan eh. Yun oh, utang, nahuli oh. Sayang, di ka ready tol. Ilang araw ng talo. Uli! Backcourt! Walang backcourt yun? Di ba backcourt yun? J-Dub, tapa! Naku! Utang. Oh my God! Sayang yung turnover, pare. Ayop. It's Booker time na! Booker, 6, 5, 4, 3, Booker! It's Booker time! Finish na ang OKC! Woohoo! Nice one, Booker! Walang yak ka talaga, Booker! Replay! Pakita niyo yung replay! Ayun, oh. Booker. Caruso pa nagbakabantay dyan, ha. Ni-lockdown si Joker niyan, eh. Booker yan. Magpabook ka na. Animal kang kalbo ka, sumabay ka pa. Tetres yan. Huwag nyo nabantayan yung loob. Tetres yan, pare. Wala nang ibang play yan, kundi 3 points. Sige na. Look. Thank you, Booker. Animal ka. Woo! Naputol din ang sumpa. Walang iya.